Bayat itin na panangyad adal idi na pong Hesus Kristo gapo kaligiti 22 nga dalan na. Tadi gitoy tin na ibagbaga idi nga inyad adal kaligiti adalan na nga insagaran na at tinapay na kinanda idi gapo iti lamisaan. Tayo iti panakalimisaan ng ibagbagana iso iti linaon iti Biblia. Haan nga lamisaan nga inaramid laeng nga naglamisaanan da bayat iti hindi panag-umong. Gapo iti na panangyad adal iso iti tinapay iti biyag. Tano digiti lado mga ibagbagada nga iti kinanda idi tinapay laeng asumreg iti ngiwat mga mapantityan ket may limeng iti nadiso na limeng adiso na kinunana. Iso nga kakabsat sa kimatin tayo dagiti kay papanan na igitoy at tinapay. Tano iti tinapay nga kungkunada anya nga klase iti tinapay ang gaputi pilosopo laeng kuno anya man abanag may pangngata iti pandesal uno dito na duma danaga na tinapay kasi iti ensimada uno mamuno na niya awan ni kita anay surat iti linaon ti Biblia no di ko na spiritual na ito nga ibagbagana akas tinapay nga sumrek babaen itin na ibagbaga gapu iti sao nga sumrek iti panunot dayta nga agturong iti Dios digitoy na espirituan uno nagloryaan ti bagbagana kanyad adal da idi nga gapu iti panangan kadig iti panpanunot metlaeng tadi iti nga kinunana pamaneknek iti Juan 6 iti 35 ni Jesus kinunana kadakwada siya iti tinapay iti biyag. So nagayam iti tinapay iti biyag nga makunkuna ditoy iti umay kanyak santo nagbisin iti mati kanyak oray kaano santo amawaw. So digiti kapsat nga no adda digitoy han tayo amawaw no adda kaditi man panunot tayo simubusog latta akan kanayon no lagi pen tayo digitoy asasao. So nga digiti kapsat napapatag digiti ngayon na ibagbaga nga bayat itinda panag-umong ididigiti adalan da na ayo iti reknada gapo kadigitoy asasao. Iti mabasa iti Juan 5 iti 47 ngem no di kay patyen dagiti sursurat kasanunto iti pamatiyo kadigiti sao. So digiti ating kinunana idi na po nga Hesus Kristo baten digitoy asasao. Iti pamaneknek iti Juan 6 iti 41 ket agtantarabutob nga rod dagiti Hudyo iti maipapan ken kuana agsipud ta kinunana siya iti tinapay abin maba manipud langit. So digiti kapsat ta bayat titin na padangi yadadal digitoy isu daytoy iti tinapay nga kinunana nga gapu iti na panagsao gapu iti na panangyad adal addad ta kadigiti adalan na nga makininumong kadakwada. So digiti kapsat ket maysa iti nanglipot kenkuana iso ni Judas. So dayta ti addalata may balbalet nga Judas iti nagbabaltanda. Iso kadigiti kapsat pamaneknek iti Marcos 14 iti 22 ket idi mangganda ni Jesus nangasaba iti maysa at nangala iti maysa at tinapay kinunana ket idi binindisyonan na biningbingay na ket inted na kadakwada ket kinunana alaen nyo daytoy isu daytoy
iti bagik. Isugayam ti padakabagina digitoy asa sa umot laeng ngayon na ibagbaga. So nga kapsat, adalin tayo analaing digitoy akay papanan digitoy asa sa umot laeng. Tayo gitoy napapatag kakapsat nga ibagbaga na at tinapay. Iti pamaneknek mangala tayo iti Lucas 14 iti 15. Ket idi mangegda dagitoy iti maysa nakisango iti panganan kinunan na kinkuana nagasat iti manganto iti tinapay iti pagarian iti Dios. So kadagiti kapsat nagasa gayam digitoy no makipangan iti maysa tao ket ditoy nakakunik iti pagarian iti Dios. So nga no utuban tayo adda lang ti panpanunot tayo kapsat digitoy akinnan tayo ket iti pagarian na adda met laeng kadagiti panpanunot tayo a nakakunik sa dingato. So di kita kapsat iso kay papaabot ko gapu iti online Facebook iti Bible study. Ket agyaman nakakabsat digitoy pakasursuruan tayo, pakatinggaran tayo, pakababalawan tayo kadagiti sa amin abanag nga madi nga aramid. Ket agyaman iti Dios Ama manakabalin sa amin. Amen.